Dam maw Zomi u le nau, i Topa Jesu hong hehpihna thupha note tungah hong om ta hen. A khatveina Zomi Evangelist Conference pi hong nai mahmah ta ahih manin ah thu le la tawh tha hong pia nuam ing. I Zogamah khanlawhna hong tun ma-in zawnna, gentheihna, tualniamna tawh i kidim a, ahi hangin evangelist nasepna hong hat in ah i Zogamah kha khanlawhna lianpi hong pian manin ah tu-in Zomi khangnote mipil misiam milian tampi tak hong piangkhia in ah i Zogam mahmah zong Pasian hauhna hong tung hi. Pasian nasep ka kipat cilin khe tawh kipai in ah ei van ei mai-in kipua hi. Ahi hangin tu-in ah khuatate nangawn ah mawtaw tun lohna khua zong om tak nawn loin i gam sungah Topa in ah pilna thupha, hauhna thupha hong pia hi. Tua bek tham loin a beisa in ah no pawl ko pawl ci-in pawlpi khat le khat kigensia in ah a ki-inn lamtan Zomite kha khanlawhna lianpi hong tungin i thuduh hong kibangin i lasak nop hong kibat ciangin ah tu-in ah pawl namkim biakna kipiakhawm thei-in Pasian min kiphatkhawm thei a, Zomi kipawlna tuamtuam, biakna kipawlkhopna tuamtuamte hong piang hi. Hihte pen a taktakin ah Topa in ah bangmah thei lo a tualniam khitui naptui tawh thu a ngenngen, thungen kamsangte, evangelistte, Pasian nasemte kilungtuak taka ma i pankhopna hang ahi hi. Tua ahih manin tu tunga a khatveina Zomi Evangelist Conference pi panin Pasian mizat zong kibehlap dinga, tu laitaka i gama kilemlohna tuamtuam a om thu le la tampi tak a omte zong hih i khawmpi panin ah kha khanlawhna lianpi hong pianna hangin buaina khempeuh hong vengin ah i gamah kilemna hong piang ding hi. Khat veivei i lungkiat nading leitungah dawimangpa in ah zetna tuamtuam tawh hong ze-et ciat hi. Ahi hangin evangelistte lungkia loin ah, ding un, ding un Jesu mi singlamteh galkapte, a kumpi dial sangkhan un, lelhna thuaksak lo ve, cih la mah bangin ah khatvei i vekin ah thasan kikin i Zogam bup, Zomi bup omna, Zogam ahi zongin, Kawlgam ahi zongin, tuipi galah ahi zongin, i omna tek panin i minam a dingin khitui luang kikin, i minam a dingin Pasian mai-ah kapin ah thu i nget kik a, i minam a dingin i mipihte kiangah kalsuanin lungdamna thu i va puak nak leh i gam hong pallun semsem dinga, Zogam in Khazih gam hong suak ding hi. Tua ahih manin i vekpi in ah lungkia lo a tha i lakkhop nadingin ah, ding un, ding un Jesu mi singlamteh galkapte cih la tawh i vekpi in ah tha i lak ding le tua la sungah khawmpi i neihzia ding khempeuh lai tawh kigelh ahih manin a pat pan a tawp dong nong etsak ciat nadingun ah i Topa Jesu min tawh hong thum ing. Kei Langdo Khup, Kansaute khuatamipa hi ing. Lungdam ei. Ding un, ding un Jesu mi singlamteh galkapte, a kumpi dial sangkhan un, lelhna thuaksak lo e. Gal khat khit khat a banin aman hong zawhpih ding. Gal khempeuh zawh khit ciangin Khazih Topa mang ding. Calvary phualah va kuan un, tuni Topa ni pha. Pasal kisa teng kuan un, galte a tam hangin, tha le tha kisisak un, hang sem un lau ciangin. Ding un, ding un, Jesu mi, ama tha bek suang un. Mihing than hong lelsak ding, nomau tha muang kei un. Pasian thu galvan bangin, sil-in vil-in thu ngen. Gal le sep ding om ciangin, a baisan om khial ken. Ding un, ding un, Jesu mi, gal bei hang nawn lo ding. Tun gal kapna ding zing ciang, gal zawhna la ging ding. A zote khempeuh in a nuntak lukhu ngah ding. Vanglian Kumpipa kiangah a tawntung mang